Хайди чуртапча пӱӱн хакас тілі, орындағы чон аны хайдағ синде пілче, ана пу сурығларға нандырығлар таап алар ӱчӱн аймах істезіглер иртірілче. Пандемия тузында даа наука тоғызы тохтадылбинча. Хакасиязар экспедиция Москвадағы тіл институдының учёныйлары килділер. Оларнаң филология наукаларының докторы, профессор, академик, РАН-ның член-корреспонденті Анна Ревва устап парча. Олар хакас тілінің материалын чыыпчалар, хакас тілінің диалекттерін пасчалар, я. Паза пӱӱнгі кӱнде хакастар хакас тілін хайдағ синде пілчеткенін кӧрчелер, я. Паза олар нинҷе-нинҷе чыл хайди электронный корпус, тиксі Россиядағы чоннарның электронный корпузын итчелер, я, оларның тіллерінің. Идӧк хакас тілінің электронный корпус иділче, я. Аны Москвада языкознание институт итче, я. Аннаңар пӱӱл чыылған материал идӧк ол электронный корпусха парҷаң материал, я. Хакасиядағы істезіг институды улуғ аалҷыларға пос саринаң улуғ хабазығ пирче, ол аймах диалектіг кізілерні таап пирче. Пу кӱн Анна Владимировна хаастарнаң чоох алысхан. Учёныйның сурығларына Ағбанның чуртағҷызы Тамара Тодышева нандырып пастаан. Аның іҷезі Ойбаттаң сыххан, пабазы Аршаннаң полған, позы ол Кадажаковтар аалында тӧреен. Хакас школазы соонаң Москвадағы аал хонии институдын тоосхан. Тамара Михайловна пос тілін кічігдең матлама пілче. Ол учёный адаан орыс сӧстерні хакас тілінең пірдее сидіксінмин чоохтап одырған. Анаң пасха чоохтазығ тузында кізі ахсы хайди тоғынчатханы сурылар. Прай саринаң хакас тілінің лексиказын, фонетиказын прай олар пасчалар, я. Аннаңар пістің ӧӧн пӧгін экспедицияға килген пістің учёныйларға полыс пирерге прай саринаң, я, экспедиция тӱзімніг иртсін, я. Ол пазылчатхан материаллар, ол прай наукаға кирек полчатханнар, я, хакастарның тілін прай наукаға прай саринаң кирерінең палғалыстығ полча. Чайғының халғанҷы айында хакас тілін істезіп, Москвадаң пасха ідӧк Томсктағы учёныйлар айғазарлар. Наталья Табакова, Дмитрий Кузнецов, хабарларға.